Munisípiu Bobonaro nian. Segundu lugár, ha'u bolu Klubu Balis Brother. Trofi ba segundu lugár entrega husi Prezidente Komisaun Organizadora ba torneiu futeból ne'e. Primeiru lugár, ha'u bolu ba Klubu Duabesi. Trofi ba primeiru lugár sei entrega husi Adjuntu Provedór ba Boa Governasaun. Tanba ne'e, ha'u konvida manán-na'in sira, halo favór, bele hakat lalais uitoan. Di'ak, iha mós top score ba torneiu ida-ne'e, bolu jogadór Rui, ho númeru kamizola 99, númeru kamizola 29, husi Klubu Duabesi. Nia hetan medalla ida, no mós prezente husi sponsor. Ha'u konvida mós na'i-ulun sira ne'ebé ohin ha'u temi, halo favór mai entrega hela sira-nia trofi no sira-nia prezente. Ba Na'i Prezidente Autoridade Munisípiu Bobonaro, Adjuntu Provedór, ba Señora Beto, ne'ebé mak iha ne'e, halo favór. Ha'u hatene katak sira-ne'e maske idade avansa ona, mas semangat bola ne'e 75 mós 75, 45 mós 45. Di'ak, ita-nia basa liman ida ba foin-sa'e, Balibó, ne'ebé mak kriativu tebes, realiza atividade, hodi hanoin loron importante sira ne'ebé akontese iha Balibó. Konforme informasaun husi komisaun organizadora, katak sponsor ba sira-nia atividade mak hanesan iha kompañia Balibó oan rasik, iha Balibó oan sira ne'ebé servisu iha rai-li'ur, no mós Balibó Ford, Balibó CLC, kompañia Baufeco, Balis Brother, Bermas, no juventude sira seluk, inklui Konsellu de Imprensa. Di'ak, halo favór. Primeiru lugár entrega husi Señór Adjuntu Provedór ba Klubu Duabesi. Exelénsia sira hotu, ita hotu, ita-nia basa liman ida ba primeiru lugár husi Klubu Duabesi. Mai tan oin uitoan karik. Sin, sin, mai tan oin uitoan para sira bele haree. Di'ak. Segundu lugár, entrega husi Señora Beto, halo favór. Mai oin uitoan, mai oin uitoan. Mai oin uitoan, tenke sai televizaun sá. Ne'e transmisaun direta husi Televizaun Edukasaun Timor, ne'e la'ós ita Timor de'it mak haree, mas rai-li'ur mós haree hotu. Di'ak. Tuirmai, terseiru lugár, sei entrega husi Prezidente Autoridade Munisípiu Bobonaro. Top score, ninia medalla, nune'e mós ninia prezente ne'ebé iha ne'e, ha'u konvida Komandante PNTL atu entrega hela foin-sa'e sira-nia medalla, no mós sira-nia prezente ne'ebé oferese husi sponsor sira. Ha'u-nia exelénsia sira, manán-na'in sira, ita firme lai iha ne'e minutu balu. Depois de entrega tiha medalla, foto hamutuk, ita-boot sira bele fila ba fatin. Di'ak, basa liman ba jogadór Rui, ne'ebé mak sai top score ba torneiu futeból hodi hanoin Balibo Five. Dehan segredu be númeru la hakerek, komandante. Bá mak na'in loke iha uma. Di'ak, ba ita-boot sira, haksolok ba, parabéns ba ita-boot sira hotu. Kontente nafatin atu ba oin sai jogadór koñesidu liután. Ha'u hanoin bata uitoan tanba. Sin, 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 sin. Di'ak, ha'u mak sees. Di'ak, exelénsia sira, manán-na'in sira, halo favór fila hikas ba fatin, para ita bele kontinua sesaun sira seluk tuirmai. Distintus konvidadus sira hotu, tuirmai ita kontinua ba atribuisaun Prémiu Jornalizmu ba Pás, Maria Goretti Joaquim, husi Sentru Nasionál Chega. Nune'e, ha'u konvida Señora Rosalinha Pinheiro da Rosa atu halo leitura ba deliberasaun atribuisaun Prémiu Jornalizmu ba Pás, Maria Goretti Joaquim. Deliberasaun númeru 5 barra